Lungdam ei le. Inah ka thuzak keu khatah Cincin in sermon le mah lawphuai ve aw ci. Bang hiam cih leh sermon tom thei ci a maw? Ahi inah gengen bang lak leng peuh paipai thei leuleu ei ci a maw? In zong lauhuai pian veve hi ci. Inah Lai Siangtho a mun khat sim masa ni. Korintu masa a lian 3 a neu 6 pan 7. Korintu masa a lian 3 a neu 6 pan 7. Keima nasep pen khaici vawh hi a, Apollos nasep pen tui buah hi a, ahi zongin a khangsakpa ahih leh Pasian ahi hi. Khaici vawhpa le tui buakpa a thupi hi lo a, a khangsakpa Pasian a thupi bek hi. Pasian inah minthanna tang tawntung ta hen. I thulu dinginah Pasian bek thupi cih tua hong na tel ing. Inah a masa inah thu ngen ni. Pa Pasian, tuni inah ka genkhiat ding uh thu le late nangman thupha pia inla, a hoih thumanphate genkhiat theihna nangman lungsim panin ahi zongin, muk pan ahi zongin, nangman tuate khempeuh nong uk a, thuhoih thuphate ka ngah theih nading uh Kha Siangtho in nong makaih nading uh in Jesu min siangtho suangin hih thu teng kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Inah Pasian bek thupi cih tawh kisai inah Pasian bek thupi kei, kei zong thupi ing a kici giugiau khawng i om hia? Pasian bek lawmlawm sam ei zong i thupina om sam buang ke ci ahi zong maw? Ahi zong inah dena i Lai Siangtho simna tawh kizui inah a thupi tuamtuam om mah ding hi ta se leh, a bulpi penpen, a thupi penpen Pasian ahihna, dena i Lai Siangtho mun pen Paul i kampau a na hi hi. I zakzak sa hi, i phawkphawk sa hi. Inah hih tawh kisai inah sermon ding kong kiginna pen nu sawm uh ci ding hiam? Tunung lawmpau kap inah sermon i gen Facebook ah khat hong post citciat ahi ve. In tua hong postna tawh kisai thu a hong gen kik nuam hi. Inah a taktakah Pasian thupi hi. Facebook ah bang hong post dih ding hiam cih leh, ei mi sungah Sia En No pawl ci om hi ci. Sia Gin Khan Khual pawl ci om hi ci. Tua ciang bang om to lai. Sia Do Suan Mung pawl, Sia Cin Do Kham pawl, mete tampi tak om lai de. Sia Ferik Kham ci zong tua i GZA makai teng bang hong hi pai ve. Pawl lo pawl zong om lai de ve. I thei lo maw? Tuhun ciang tampi tak a na om khin ahi na hihna. Tua teng inah na hong sepsa uh mete tua dan pawl. Tua inah Sia En No inah khat ci leh man ei. A man kei phial zong ci ni, a man kei phial zong. I pulpit bang pen vom ei ci leh zong, a vom ei a ci pah dih om dan ahi ve. Tua dan a, tua dan a om kawikawi, mi kikhen thang kawikawi hi hang. Tua na gentehna hi. Inah lungkiat nang bel om kei i tua ciang maw ei mite. Bang hang? A Korinthute zong tua bang a na buai lua uh ei amau. Amau zong pawl li na kisuah uh ei, bang pawl teng hiam cih leh, Paul uh pawl, Apollos pawl ci, Peter pawl ci. A tawpna Jesu pawl om lai zen hi vaw. Ei bang pawl hi tam maw taw? Columbus, ei bel ZCC pawl hi ni maw taw? Hinah bang le bang pawl hong om hiam cih leh, pawl hi napi inah pawl tuamtuam, group tuamtuam om napi in pawlpi khat hong hi bilbel uh ei ve amau. Paul uh pawl tak cia bang, Paul uh pawl in bang lungsim puak nei uh hiam cih leh, Paul uh i cih pen kua hi mawk a leh, Korinthute a dinah pawlpi phut pa ei ve, a pawlpi phut. Paul uh inah Korintu pawlpi hong phut in, tua sungah Pasian na hong sem in, kum khat le lang sung tangzai tak le lawhcing taka a bulpi masa a nasem masa. Khristian mi hong lut theih nadinga aman lampi na hong honkhiat sak masa pa pen Paulu ahih maninah tua hun a pawlpi sung uhah Paulu i cih bangbang a man hi ei. Paulu mah i zuih kei leh bang hang hiam cihleh aman ei hong makai hi mawk a. Mete. Amah i patkhiat sa hi mawk a, a hoih pen a pawlpi a it dih leh zong amah mah i vawh a it pen ding. A tuamtuam om de ma hun a. Inah tun ei zong khangno a sawt, a sawt lo a mete Sia Khual a hong pai ding, kem hong pai dih ve. Kei zong Sia Khual i cih mawk pen 97 kum a Pi Dawta kei tui hong phum pa hi mawk a. Dek suai mete, koih thong lo e, koih mawkmawk lo e ci. Tua dan cih lungsim zong a na om thei ve. Kei bek hi lo tui phum hon pia khat om hi tak ciang maw. Kei hong pan masa hi ei. Paulu pawl a cih tua hi ve. A pan khe masa pa. Ei zong nidang takte bang Kulama ZCC pawlpi a pan mak khe masa mi bangzah pha hi a. Pakapte pawl lo dia maw taw. Pawlpi pan masa pawl hi mawk ahi ve. Neu ve theih tuan lo. Tua hi cia pakap mah tawh kipawl ding ci ei zong maw. Tua dan idea honpi khat a om mawk ahi ve a koikoi ah. Biakinn sung bek a nai tua. Paulu pawl i cihte tua hi a masa a gogam a zui masate. Apollos pawlte leuleu tak cia. Apollos i cih pen kuate hiam cihleh Greek minamte uh hi ve. Na hi a Greek minamte leuleu tak cia bang Greek te na thupi sak mahmah khat nei uh hi ve. Greek te na pilna thupi sak mahmah hi. Na khat gen peuh le pilna. A dena bang ci Korintu pawlpi ah Paul in thu hong gen takte thu gen tangko ong mete ong ke. Sian thu gumkhiatna thu bang hi ci ong ziahziah. Greek te na bang i Paul i thugen pen man maw man lo hoih tak ngaihsun un maw khi nai un. Tua Greek pawl lai lai ve, Apollos pawl lai ve. Sangpha laplap lo, i pa zong hong khemkhem zong thei nidang bang Jesu nungzuite a that lumlum mete. Tuni sungah hong kikhel in a bang Pasian Jesu Pasian hi ci-in a hong tangkoko ta hi. Zuau hong khemkhem a, a nungzuizui na hihna mel uh kithei lo hi. Korintu pawlpite aw, kidawm un, pilvang un, a na ci mawk a, Apollos pawlte. Hin tua dan mi honpi khat mah a na om ahi ve. Ei mi sungah zong, koi sung, koi sungah, ya, i pawlpi sungah zong om ding mete. Ngaihsun dot ai hi pa cincin in thugen man maw man lo a ci mah zong om le. Man thei mai maw deng a Lai Siangtho mun pana sim ci le. Lai Siangtho mun hong sim lian kei leng a, a um mawh khawng a kilawm dia gen i va kei ci zong i thei ve. Eng a Lai Siangtho mun a deng a siksan kai cia tuni lian bel bang a man thei va kei ci bel om thei maw. Ina Apollos pawl pen tua dan a na om hi. Sermon khit tak ciangin a thugen khit tak ciangin a Paul in a thugen khit tak ciang a nungah a gen amau ngaihsutna idea tawh Apollos pawl pilna tawh thu hoih takah a na khin khai, a na ngaihsun ngiatngiatte uh pawl nam na om hi. Peter pawl, Peter pawl pen kuate hiam cih leh, Peter pen kuate a, nga beng pai ve. Tunung deuh teng khuakhal lai le kei zong Peter pawl khawng kai tam maw. Maw taw, Thangpite pawl tawh maw taw. Ma luidung teng a va kileh ke. Sikkawi va siah ke. Nga beng pawl khawng kidei ve. Peter i cih pen pilna a nei hi lo ei ve pa. I theihsa. Ngenkhuh sikkawi siah. Ngasa bengbeng khat. A hang Peter i kivakvak mahmah na bang um cih leh kamtei mahmah ei Peter. Mate a kamtei bek hi lo a khut zong manlang ei maw. La sem zo, pau la siam, kam tungnun la siam. Kinial bang leh dena Apollos te pawl in a ngaihsutsut kawmkal a man pheksa. a nial thalmang thei ding dan hi leh kilawm ahi ve. A sep ding a kisap leh zong vitvit a sem mang ding. Mete, kisuk ding, kihih ding om leh zong a sem mang zo ding pen Peter, tuate pawl honpi khat a om hi. Kizen mahmah, kamteina, pilna, hih thugen siamna, dangnalna ci ni, tua teng pen Peter pawl hi. A lina Jesu pawl. Jesu pawl. Pawlpi om khin na ven. Korintu pawlpi om khin na ven. A Jesu pawl om sese lai bo. Tua sungah, a pawlpi sungah. Hih Jesu pawl in ah bang cih lungtang na pua uh hiam cih leh, na khempeuh pen thuman tung kinga ding hi. Thuman Jesu tung kinga ding hi. Bang, Jesu a man hi mawk hi ven. Man lian hi pen. Jesu gen hi ven. Man siset khial thei lo hi. Aina, man kisakna. Bangzah takah man hong kisa ta uh hiam cih leh Korintu tenah Jesu nung a zui lo, Jesu gen bangin a ta lote, amau thuman a kisak luatna hangin man a kisak, man a sak lote uh pen nawlkhin zah dongin ah hong nawlkhin, hoihsa lo. A nawl ah va hemkhia. Hinah, tua inah bang hong phawksak hiam cih leh, i nawlkhin khak mete. Ei zong man i kisak hun om thei ve. Thuman tungah i kingat luat tak cianah a dang khempeuh man a na kisa lo zelzel a na hihna. In thu khat ka na gen nop om inah, ei Khristiante zong a na kimansak mahmahte hi ci ciat hi ve. I kiman, ei tek man kisa, ei a tek om i ci zel dana, ei tek man a kisa hi ve. A ponga man kisa, a huam a huamin i et tak ciang Christianity mete, Christian biakna, Buddha biakna, Buddhism biakna mete, tua hi zong, Islam ahi zong, a tuamtuam biakna tawh i kikhinkhai tak cianah, i kitehkak tak cianah man a kisa diakte Khristiante hi ci ciat hi ve. Tua tawh kisai inah Kawlgamah thupiang ngei khat na om hi. 1978 kum, Shan Ukkatha ne Kyauk-kwin Ayedaw Pong cih laibu khat na om hi ve. Suak nai lo phial dih maw, i sungah a pamang om in, pamang lian lo teng bel a suak nai om kei ni. 1978 kum. Tua munah bang kidona hong om hiam cih leh, ei Khristiante le Buddha batate kidona hong om a, kido, thatang tawh kido hi peuhmah lo ve. Thuman kituh zen ahi ve. Khristiante, no Buddha batate sang man zaw hi ci. Amau lam panin ah a makai ding hong zong, hong zong un ah, hong zonzon uh leh kua hong mu hiam cih leh Shan Ukkatha. Shan Ukkatha a cih pa pen a na mi mawkmawk het lo. Anlangte a kicin, anlangte lai tuan lo. Pil cih takin ah a na pil khat hi, Buddha batate. Hinah pau nam 12 thei hi, hih pan. Lai Siangtho sim hi. Buddha batate a Lai Siangtho uh, Pitaka tongpong mete, tua zong na sim hi. Koran zong sim hi, lai. Zezen ah Khristiante sangah amah zong a na kai ve. Manglai zong siam, a siam, a siam deuh ding a, pau nam 12 siam i ci a, a nampi zaw deuh teng gen leng tua. Manglai thei, Piantit thei, Latin thei, mete. Tua Arabic thei, a kisa, a sam deuh teng, Kawl lai ci ei zong. Tua teng a thupi zaw deuh ci ne, tu hun a teng maw. Pau nam 12. Ma India honpi khat zong thei. India pai le a tun ciang India pau pau thei ci zen maw, tua a pil dan. A koi a India lai sin hi lo. Koi banga sin hiam cih leh kihopih thei hi ci, tu hi Shan Ukkatha. India le Kawlgam panin ah India a pai kawmkal ah meaning pen sim in ah, ni khat in ah malzang a a khuak sungah tun hi ci. Tun mawk ahih ciangah amah India a tun tak ciang pen mah sungah a paupau thei mawk ahi ve. In ni khat malzang a tung tun zo lian le bel, tua teng a theih kik nak le bel, honpi khat bel pau thei kha mah dei ve. Malaysia kei kum 4 dektak om in, Mali mal 300 ka lon ngah pen ka pai nading a kihta vet lo. I sese. Mal 300 pai han ngiat ka ve. Ka ut leh taxi zom mah dek thei lai. Moh lei thei, an ne thei. Kawlgam le India pai kawmkal ni 3 sung mal 1500 hi in, Mangten zong paunak khat in Mangpau i thei nop leh hih bangci dia nisim in ah a zat uh pen mal 1500 bek hi ci. Hi in ah tua dan bang lian le hih Hindu pau lian pen aman 1500 a na lot ngam na, tua a tun tak cia themthem a na hopih thei dan ahi ve. Hi in tua dan a pau ciang pilna honpi khat a nei. Hih pan ah i thugen nop ah, hih pa makai in ah Khristiante le Buddha batate pen hong kidem uh e, thuman kitu. Ko Khristiante man zaw ve ung aw. Ei Khristiante in thu gen e, pan, pan, pan. Bang hong piang hiam cih leh hih genna pan a Khristiante in ah mawhsakna hong piang ta hi ve. A Buddha batate a Lai Siangtho bu mete kicing lo, kitukalh hi, huipha nang gen ta in mansa nawn lo. I Lai Siangtho bu manzaw hi ci. Lai Siangtho manzaw hi ci, la sim tuan sam lo maw, man bel manzaw hi pong ahi ve. Len tentan pong i tel lian lo hang a manzaw kei pong ahi ve. Tua dan a hong kinial en a hoih lo teng Buddha batate, no, na Pasian na biak uh mete, tua bang le milim hi mawk a, a nungta lai lo cih kei ve. A tawpna tak ciang kigen kigen in, ei a teng a man takte Shin Okatha in ah hong gen hong gen in, a gen leh zingsang lam a zawh, sun an nek ding a zawh tak ciang Buddha bata inn giat suak lian ci ei. I Khristian pan zingsang lam hi pan tua. Tua leh ei a man lo zaw maw leh i Khristian a haipi teng ahi mate, tua suak teng a thuman lawmlawm taisan. Tua mah hong hi zel hai ve a zong. Tua hun a koi kuate kial hiam cih leh ei mite honpi khat no na kial a, a diak a hi, Tawngduen ci kim mete, a Shu Chin lam suak lo dia. Tua le Kachinte le hi Buddha bata, Buddha bata ci Kawlte hon khat a na kidem ngiat uh ai. Tua lai mun ah Buddha bata panin ah Khristian, Khristian panin ah Buddha bata honpi khat na suak hi. Hi in ah a man, a thuman, a thuman lo cih i dinpih luat tak ciangin ah, i manna i dinpih luat tak ciangin ah Pasian in ah na a na sem thei nawn lo. Den a i cih bang bang le group tuamtuam om e, Apollos pawl, Paulu pawl, Peter pawl, pawl lo pawl mete, ngabeng pawl, Jesu pawl, a tuamtuam ahi ve. Paulu in ah bang gen hiam cih leh hih teng pen a tuamtuam. Den a i cih Apollos bang, Apollos pen tuibuak hi lel hi. Korintu sung mah simsuk lai leng pawlpi i a bulpi ding pen biakinn khat ah i om nak leh, pawlpi mi in i om nak leh a foundation, a bulkippi ding pen Jesu hi. Kei ka hih leh, Paulu in amah pen a khuam tawh kigente ve. Bang, biakinn lam masa, pawlpi phut masa ahi ve amah. A khuam tawh a kilam hi a, Peter pawl hi leh a koi mun ah om ding hiam? A sem pawl biakinn ah, aman gentehna nei. Hih biakinn na lam uh ciang pawlpi a kilam ding tak ciangin ah kham tawh a kilam om in ci ei, suang manphate tawh a kilam om in ci ei, bi tawh a kilam om in ci ei, bi tawh, lopa tawh a vul baih deuh om. Mete, a kangtum baih deuh om. Ahih kei leh suang manpha a hoih deuh kham tawh hih deihtak hong kilam lian hi leh, i biakinn khauh lo ding inah a suang manpha lo, a hat zo lo pawl mete, honpi khat kiom hi. In biakinn pai bang a hat kisa mahmah ni. Kei bang kei le kei ka neu a ka kipan ka kingaihsut ciang a hat lua la pa lo, a hat lo a la pa lo. I se hei ve, biakinn pai. In mat bang kipia leng 80% bang maw taw, kei thei ciangciangah ngah ding ka hih ciang ka kikhop pen gong thu bang bel thuat nong leng kilawm dei ve. A hat pawl a pa maw, a hat pawl hi leng la 100% la kikhawm zo sam lo ka ciang hat kisa sam lo. Tua hi ciang kei a pen hih biakinn a lam hi leng, ZCC biakinn a lam hi leng bang pawl hi dik hia, suang manpha pen munah khampi tawh kai dia hi lo kha dek, suang manpha bang le ciauhseng bang le a tuhte kha dik ai ve. Ciauhsengpi hi lo ding a, a sit hi lo ding a tuh mun khatah kiom kha ding. 100% ngah lo bang. A dena bang a bi te lak la ut sam lo leuleu koi ve. A bi te le ri thei sa mahmah sam lo. A hang bi zong a na kimanna om hi ei. Huihpi hong nung e, huihpi nunna bang bite patau dekdek e, na ut ut na nam nung o, vik zialzial dih len. Aina, bi in zong man nei lo maw tua. Khuam tawh, suang tawh a kiptakin ah na kilam leh bang ci dih. Puk leuleu dih, suang manpha hi leh bang ci dih a, na kingal. Tua hi ciangah i biakinn sungah i kilam ding, dena i minam sungah i kilam ding, khangno sungah i kilam nading, bi tawh, suang manpha tawh, sing tawh, inn lamna in leng bang ci, sing inn om ei, zia sing khuam om ei, o, tai om ei, a tuamtuam honpi khat a, a na kilam bilbil ahi na. Ang bang ci, tua sung munah dena teng no bi tawh kilam pawl na kihemkhia un. E, suang manpha pawl na kihemkhia un. Tua pen i minam itna sungah hi zongin, Pasian itna sungah zong hi thei ngei lo. Tua dena i sak lai nak leh, tuate mun i luahsak nak lai nak leh, dena Khristian le Buddha batate i kidemna i tuah ngeisa thu a tuak kik dih ve. Tua lai munah Pasian in na sem thei lo. Bang hang? Thuman kisa. Khristiante bang ci a, ko man zong no Buddha bata sa in a man zong ci. Thuman suak le ei na sep sawm, ei pilna tawh, ei thatangahna tawh sep sawm hi ta cia, Pasian in na sem lo. Pasian in tua lai munah na hong sep theih nadingah tua teng pen a na khawl phot kul hi ve. Tua hi kei leh Pasian in ah na hong sem thei lo hi. Dena i Lai Siangtho munah i thukhum nadingin ah lut kik leng. Keima nasep pen ah khaici vawh hi a, Apollos nasep pen tui buah hi a, ahi zongin a khangsakpa hi leh Pasian ahi hi. In a taktakin ah dena pawl teng hong om linlian, a lungsim Korintu pawlpi a kilamdang linlian, Pasian thu ah, Korintu khat ka gen nop khat om lai. Korintu bangzah takah a sia hiam cih leh, tu laitakah misia mahmah i ngaihsut pasal le pasal kitenna, numei le numei, mete. Korintu pawlpi a na om khin hi ve. Pasal le pasal kitenna. In a tunung deuh ba a mete Obama i a kipsak pan hi ken ma hun pek a na om khin. In a Kawlgam ah zong, Kawlgam ah zong RFA a ngaite na tunung Sonia gay rights cih khat om ahi ve. A chiauh miai a khuin ahi. A chiauh teng lungkim lo keng pau duaiduai kei ve. A chiauh la ka cin tha da ven maw taw na en kik bai bo. A chiauh dan a hong pau duai. Ka innsung nangawn pan a abuse ci tai mete ka rights uh pen. Amau a khuin ahi pen koi mun koi a pua om le lah kinawngkaisak, innsung om le lah kinawngkaisak. Tua dana a na hoih lo. hoih lohna honpi khat a cing sinsen a nei Korintu pawlpi. Tua lai munah Paul a dih zong a na baih lo veve. Hi inah ahi zongin ah keimah in ka hih leh khaici vawh bek ka hi a, Apollo in ah a zem pa bek hi. A khangsak takpi ahih leh Pasian hi. Bang hi inah bang gen thapai hiam cih leh, den ah a tawpna i cih mah banah lokhote in ah khaici a na vawh. Khaici i tuh zenzen ah a ci bangzah ta in ah hoih ta sawm vei zong, a lei bangzah ta in ah hoih ta sawm vei zong. Mete, lei hoih lua. Po sinsen dei ve, gah pha mahmah dih, mukhol i mit bangah. Mete, a gah bang lo khin zuak. Hi lai ve. Hoih lo ding a lei hoih lua. I tuh le bang ci, hong po lo. Hong po lo. Sau et kul kei, khaici tawh gente kei ni zia. Hi nawn la i mangtak suan en ve uh a. Nupite suan a ve, thawl mahmah dei ve. Ai na le. A tangvalte ci tang, tawl mahmah dei ve. Bang ci. Hoih lo ding i biakinn i ci ding ah. Bang hong si kei leh mete. Nidang ciang phalbi hong bei ding tua man kizaih khek ding. Facebook ah ten lian ding. Ai na. Tua bang khawng ngaihsutna om dei ve. Ai ang bang. A po na hi, a hing na. Hing lo. A nuntakna koi mi a, Pasian in nungtasak nuam lo i ci a hi, a nungta lo le. Suan kik le zong, hing thei veve le le a kikna. I gen nopna bang ci hiam cih leh, Pasian in na a na sep kul. Ei teng kipek kitom kei mete, mission a ding, Pasian a ding, i gam a ding, minam a ding, kitom kei i thei lo, Pasian in na sep kei. Tua i ciah ding ah i thulu dan ah Pasian bek in thupi, Pasian bek thupi. Pasian in ah na hong sep lian nak leh a piang mang dih vaw. Amen. Pasian phat lua kisa mete. Pasian bia lua kisa. Kei bang hih sung pan thu gen kei lua kisa. Kiging lua, bang kiging lo kei ding, bang lot ngah kei liang ding. A Pasian in na sem kei leh bang mawk na hi a. Tua sa kiging mel lo khat a om ziau ding, paito ziau ding, sung mun pan a phek sang ding. Ka gen nop khat a om maw ci tua hong gen ziau ding in a bang. A tua hong suk i Pasian in na hong sem kek leh ahi lek hi mai baw i ci ci tua. Teci panna khat ka nei nuam a, ka khawl nading ah, Pasian bek thupi ci, Pasian in na a sep kei leh tui i buak sawm vei zong, i kiging sawm vei zong, ai na, na kiging tul vei zong, Pasian in na a sep kei leh a piang thei lo ve. Kong kigin kei sung gelh kei sap kei ve. Pasian in na a sep kei leh piang lo ding. Gospel pai dih ve. Zing ciang ki-ap dih lai. Pasian in na a sem kei leh bang. A mawk nang hi dei ve. Ai na, na hong sem in cia zing ciang a ki-ap dih ve. Pasian a mai et ding hi tai ve. Pasian na a sepna. Na a sep nopna le lamdang ka sak ah mete hi. Ka phawk ngei ah. In, Pasian in na a sepna le kikhelna piang lian hi cih tua ka na phawk gige. Na a sep kei le kikhelna piang lo. In 2008 kum. Keimah nidangin zong zang ei kai ve. Zang ei ci. Nidangin zong gen ngei hi teci panna gen ngei. 2008 kum April kha mete Tedim ah, EBC te khawmpi. Kei khawmpi kikhop cih khawng i pawi ah pai mengmeng lo pawl e, ko pawl pawi lo buang. In, Yangon ah zong ko pawl lo buang a tam kikhop lo. Tua danin tua EBC a va kikhawm khelkhel khaih cianga EBC pawl. Tua pana la hong kisan, guitar zamin la hong san, ka nuntakna Topa nang a hi. Ka omna pana ka mitthli tui luang sia, kap ngekngek kei. Lungua ma siong ya bu. Pasian in na sem hi mawk ai ve. Inn ka tun cia tua la zong mate lot ngah. Tun zong lot ngah lai kai ve. Tu dong lot ngah. Pasian in na kikhelna piang hi ci. Tua la ka lungsim pana sa zelzel, sa zelzel. Hinah tua inah kei a dinginah tha hong pia keuhkeuh, hong pia keuhkeuh zel dia Pasian in. Tua ni a kei na hong na lawng kha, Pasian in kei tungah na hong na sem kiauziau na hi a. In a tawpna tua i genak thu hong khup lian na ngei tun. In bangbang i sem zong, bangbang i hi zong, i hoih a i hoih kei zong Pasian in na hong sep nak leh kilamdanna om ding hi. Tua hi ciang ahi, tua hi cianginah Pasian mah thupi bel hi. I hih zawh zahzah, i hih zawh loh zahzah, zum nading om lo, kiphahsak nading om lo, thanem nading om lo, kilangbawl nading om lo. Jesu na semsak ni, hanciam tangtun lo, phamawh lo, Jesu na sepsak na leh kikhelna hong om ding hi ci tuni-in ah, tua teng tawh a kihanthawn hi. Pasian in thupha hong piaksak ta hen.